Kulis Univero 64 like kam shipai po Assam Rifle nakam taki sports person kena datang nam taki sports person ma terada pidei sports person pila represent ya ka state lene ya kari pikwa ban apply kini kam shipai ki pelaj po Assam Rifle pila ban pe ki video bakut jong ki sports discipline ki per tikidon kumpal live phupra tali e ki vacancy ki pelaj barkan the bersenrang marka juhi khandai long live pra tengnya page menta kan ya po Assam Rifle mo te ka application kin sedang nadu arpratrik September ban accept kadebi online kan mau po Assam Rifle ko website yang sabu po ka po description ya ka link po Assam Rifle hi yang sabu ka link po description kane ka link jong ka website wa ko ban page yang sedang nadu arpratrik September bat kan kut pada arp new tarik jong benai Oktober ban apply online nam ta kini ki post te kini ki post ki day ban nam ta kan te bersenrang lagjong jong disiplin pok atletik kadang ka 400 meter kawai ka position rang kawai ka position the long artali long jump kawai kan the position rang javelin kawai kan the position rang te bro kilong ar post ben dan ka fencing ar kan the ar rang football lai tili num tai kan the lai tili rang archery lai tili kan the lai tili num tai rang te kine baro kane bade ka trial mar hable ka trial chwa so once again document verification ki teter te ka trial nam tai kine ka location of for conduct of recruitment rally in Penlong Hapo Nagaland headquarter IGAR Kohima Nagaland mudba la ko abna apply pide na Meghalaya ne nagino district haban le bepo Nagaland nam ta kine ki discipline banga ada banong tenam tagi ni gui discipline part kum ka badminton kidan artali nam tagi the artali nam tagi senrang shooting sport artali ganthe artali senrang judo artali ganthe artali senrang karate artali ganthe artali senrang te kine bne kande po Assam Rifle Training School Center and School Sukhovi Dimapur Nagaland kane Nagaland tang makare khamjan po Sukhovi kade bne kade biha po headquarter be te kibo ko apna apply kan mo khablek be po Nagaland ban nam taka rally nam tagine kadika trial kanon ko sport kin phale kai to ko sport la da qualify ka to hi pin hable document verification family ge bron kam habere bet kine tiki egi jonon kam takan mau kan ko website kare assamrifle.gov.in nga sabu ro hapo description te ki criteria nam takane ka application fee nam taki ST kare free dan kam mansu pisa pi apply online ben then ka hat ki bun phai ki kalis pang hat ka hat kade no te ka hat kade nam tak senrang kan de bet for all still try candidate of north eastern state north east kade shispa san punyo centimeter ri senrang ka hat igen the kade shispa sa punyo point san centimeter te sakan mau bhai kita artali senrang shispa san punyo kan the shispa sa punyo point san lada phikwa ban apply nam ta gine te ka qualification kade class 10 pass pila pass class 10 pila apply nam ta kane barkan the senrang ma ka snem pade kan debet nam ta ki SC/ST kemudian kan debet khatpra du live snem te la nang don po kan ka snem la yo ban ile kai national la represent ya state la long man apply ma kan mau la da khempar represent ya state nang ile hi hapo ka jela Meghalaya la da khempar represent ya state mun numpat long e tang la represent la ka de ka Khelo India ne national ne kibon magi sports international ne kano ru tang ba pila represent phio bet pan late nam ta kane ka try ban apply nam ta gine lam gam ta la phi apply online la accept ru and report ba phi try an sha reject bet tegla dap ai hane ki ong ba international competition national competition inter university ki bela ka inter university la ban apply the national sports game of for school khabai be ki national ba de school ru have le bet national school umde tang Meghalaya have le be ki school te again to Khelo India University game ki belayo represent like achievement nam ta Khelo India ki la ban apply kine ki la aya ki teng ju sports la aya ta te ra pila ban represent kita pila ban yele pa yele ban apply nam ta ka football ki don bela kai Khelo ki don bela kai kum ka suburtu la de no ka national mar le kai bro state la ka jong te kumitu ki ban apply la don ka certificate pila la ban apply te ke age le bang ba kare khat pra du life line la khin lang ke isa relaxation khat pra life line qualification de class 10 te don kam tang kita hi te phya por balai try phya pra ek document ju phya don ka domicile don kam ha domicile ne permanent resident PRC tai ko don kam phya pra ek ta ki document ak por ba philai
ID ko ID domicile ne PPRC te ka skill tribe don kam ha ban yo e kata ka high relaxation high and chest relaxation then maksud syabra we dadon ka haya ro biang 10 and 12 ta biang khamshimi te ye kiba khamta mi kiba kini kiba feel subject am kham jenjar hi ban sha accept ki pidang hi tang ba kin khampe hi ki ba pass baro ki subject mari ki badai ki higher te da pi ko an apply te sa apply nomor ba ndap le nomor katral kan mau hakatu ka juga sngi hi kin pendap te ra kemla phap up yang hadu asngi lai sngi ru to makin pendap baik mara adap so katral te plala pla pass pla poi medical dan le remedical kan phap up so ru asngi lai sngi ru dan sabhawan biang te phap don be apona galan hi hadu dadap dan kisapen mi ya kalis beda po shibenai kem tada tarai seperti hapo ka official website jong kaneka assamrifle.go.in tangin dei kijing petip hawe de bat kene kijing lai kam hapo jong kaneka Assam Rifle nam taki sports person tangin dei khuleshbun